Kamu ngerasa udah telat mulai? Dengerin ini dulu. Ada orang yang mulai di usia 20, gagal, bangkit lagi di 30. Ada juga yang baru nemu jalannya di umur 40. Tapi mereka semua punya satu kesamaan. Mereka enggak berhenti. Hidup itu bukan soal siapa yang mulai duluan, tapi siapa yang mau terus jalan, walau pelan. Kamu nggak harus cepat, kamu cuma perlu konsisten. Kadang, diam-diam. Semesta lagi siapin yang terbaik saat kamu terus berusaha. Jangan bandingin waktumu sama orang lain. Hidupmu punya ritme sendiri. Dan kadang, langkah kecil hari ini bisa jadi lompatan besar esok hari. Terus